Елімізде коммерциялық нысандарды жалдау ақысы қымбаттаған. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше, әсіресе шаштараз бен сұлулық салондарын жалдау құны бірден 20%-ке көтерілген. Фотосалон 14, көлік жөндеу орталықтары 10, дәріхана 9, жаттығу залдары мен дүкендерді жалдау 5-6%-ке қымбаттады. Сарапшылар бағаның көтерілуін инфляциямен байланыстырып отыр. Олардың айтуынша, бұл қызмет ақысының қымбаттауына да әсер етіп жатыр.